Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman kelompok bermain, apa kabar? Semoga teman-teman selalu sehat ya dan tetap semangat walaupun belajar dari rumah. Hari ini Ibu Imul akan menemani teman-teman kelompok bermain untuk mengenal adaptasi kebiasaan baru. Nah teman-teman, sebelum kita menyaksikan tayangan tentang adaptasi kebiasaan baru, alangkah baiknya kita membaca doa sebelum belajar dan bermain agar ilmu yang kita dapat bermanfaat dan berkah. Ayo teman-teman, angkat kedua tangannya. Membaca doa sebelum belajar dan bermain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Artinya, ya Allah, berikanlah aku ilmu dan pemahaman yang baik. Amin. Teman-teman, Ibu Imul punya tayangan tentang salah satu adaptasi kebiasaan baru yang bisa kita lakukan dan kita praktekkan teman-teman. Ibu Imul punya tayangan untuk anak-anak kelompok bermain, yaitu tayangan tentang etika batuk dan bersin di adaptasi kebiasaan baru. Nah teman-teman penasaran? Ayo kita saksikan tayangan berikut ini. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Nah teman-teman, itu tadi tayangan tentang etika batuk dan bersin. Jika teman-teman batuk dan bersin, teman-teman bisa mempraktekkan bagaimana etika batuk dan bersin sesuai dengan adaptasi kebiasaan baru yang dilakukan. Sekian dulu ya video adaptasi kebiasaan baru etika batuk dan bersin dari Ibu Imul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah teman-teman.